Memicu munculnya pusaran hebat seperti tornado. Fenomena mirip tornado itu terjadi di perairan tropik Provinsi Mekah. Tak hanya itu, Mekah juga diterpa bencana longsor usai hujan lebat yang mengakibatkan beberapa mobil rusak akibat tertimbun longsor. Badai yang mirip tornado tersebut merupakan angin tornado yang terkuat yang pernah tercatat. Video lain juga memperlihatkan bagaimana angin kencang beserta hujan menerjang kota suci Mekah termasuk Masjidil Haram. Tampak beberapa barang yang terbang dan terseret angin kencang membuat warga panik dan khawatir. Terlihat beberapa warga di Arab Saudi panik berlarian saat terjadi badai dahsyat tersebut. اللهم اجعلها الله خير وبركه. شد شد Madinah hujan badai. Allahu Akbar. Luar biasa. Hujan campur angin kencang. Pusat Meteorologi Nasional Kerajaan Arab Saudi memang telah mengeluarkan peringatan tentang adanya badai petir dan potensi hujan lebat yang mengakibatkan jarak pandang rendah. Fenomena hujan lebat ini membuat wilayah Mekah mengalami banjir bandang, hujan es, dan peningkatan ketinggian gelombang di sepanjang wilayah pesisir. Di media sosial ramai beredar kondisi di Provinsi Mekah yang meliputi kota bisnis Jeddah yang mengalami hujan deras. Saat ini kota suci Mekah sedang diguyur hujan dan angin. Masya Allah, angin sangat kencang sekali. Di media sosial ramai beredar kondisi di Provinsi Mekah yang meliputi kota bisnis Jeddah yang mengalami hujan deras. Juru bicara Pusat Nasional Meteorologi, Husain Al-Qahtani, menulis di platform X bahwa musim hujan yang dimulai hari ini akan terus berlangsung hingga Rabu. Badai hujan tersebut akan memengaruhi wilayah utara, Qasim, Riyadh, Provinsi Timur, Al-Baha, Asir, dan wilayah Mekah serta pesisirnya.